Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou al get bann tit de sa edision la. Premie zour lane 2026 koumans dan enn lanbians kalm dan boukou rezion atraver lil. Boukou Morisien koumans zot lane avek lapriyer, travay e krwar dan enn meyer lavenir. Apartir zordi, bann infraksion ki lie a lalkol, ladrog lor volan, li pasib a enn lamann pli for. Plizier lezot lalwa pou osi efektif dan bann zour ki pe vini. Mariana Mathura, 33 an, finn retrouve mor yer swar dan so lakaz. So misie Vikash Mathura inn arete. Lotopsi inn konklir ki se enn krim. Enn dife inn eklate dan enn stasion ski dan Laswis. Sa insidan la inn fer plizier mor ek enn santenn blese. Bann lotorite pe konklir ki se enn aksidan. Madam, misie, bonswar. Enn 1 zanvie 2026, bann premie reyon lalimier ek soley ti aparet, alor ki lavey bann Morisien inn bien fete pou akeyir Nouvel An avek petar. Nou pran direksion lest, kot matine ti plito kalm ek pou sertin, zot ti pe fer zot bann travay abitiel dan gramatin, ena ti pe al travay. Pou sa premie zour lane la, boukou komers osi ti ferme, me lezot inn prefer travay. Nou get sa reportaz la avek Ria Rambojun. Premie zour 2026 finn prezant li avek tou so splander. Bann premie reyon soley finn aparet ver 6 er mwin 25, ansam avek son bann vag. Ziska 6 er, nou napa finn zwenn okenn nazer dan palmar, zis enn bann dimoun ki ti ape fer lamars. Inpe kilomet de la, vilaz Poste de Flacq koumans aktiv li dousman dousman. Ena zordi enn kalm ki inpe inabitiel. Ena ki pa finn deroz ek tradision, kouma Indira ki finn koumans nouvo bann ane par netwayaz. Kontan balie mo devan laport, mo netwaye avan, apre nou pou fer nou lapriyer. Pou bann lezot, enn detour matinal dan boulanzri li res inkontournab, mem zour konze piblik. Apre, ena bann ki pe al travay, mem an sa 1 zanvie la. Bonzour madam, nou tann ou pe dir ou'nn rat transpor la? Wi, mo'nn rat transpor depi 5 er 20, mo pe atann transpor lor sime. Mo fer early breakfast, mo vann pankor vini. Mo travay Four Seasons e mo bizin leve 5 er 30, prepare, begne, al fer lapriyer, lerla mo pe al travay aster. Inpe pli lwin, parfin dipin so atir nou. Dan sa tabazi la, finn fek livre 200 dipin. Ki ler ou'nn koumans travay zordi, le 1 zanvie? 4 er. Wi, be 4 er, dizon 4 er, 4 er edmi mo vinn la. Me la, zordi konze la. Inpe tar. Bann premie moman 2026 finn marke par nonsalans dan sa vilaz les la, an atandan ki trintrin kotidien repran so ritm abitiel pandan bann prosin zour. Dan Moris, tradision Nouvel An an sa premie zour la, bann Morisien koumans li avek lapriyer. Se enn moman pa inikman pou fet, me osi enn moman pou rekeyman ek koumans lane lor enn bon not. Nou fer lepwin avek Sarah Ono ek Madvi Juggernaut. Kan bann selebrasion koumans arete, boukou Morisien al ver bann lie de kilt. Pou sertin, priye an debi dane se avan tou enn tradision. Nou fer enn arti pou Ganesha pou ki nou lane kapav pase san ki nou ena bann obstak. E sa, li enn tradision de lafami, e bann zanfan pli tar, bann la osi pou kontigne sa mem. Ena bann dimoun osi ki pa konsevwar koumans enn nouvo lane san Bondie. Toulezour mem nou fer lapriyer. Se bon, azordi la, kouma dir, spesial. La nou fer kir pouri dan lakaz, apre nou vinn manze. Lapriyer inportan. Sa mem premie nou bizin fer lapriyer. Wi, pou lasante. Enn zour spesial, kouma dir, nou fer lapriyer dan lakaz, lerla nou vinn dan mandir. Nou dir Bondie, gard nou lame lipie bien. Antie Moris, donn nou tou bon lespri. Pou zot, lapriyer, se enn bousol, enn kominion intim, enn moman de verite pou zot resantre zot avan zot afront bann mwa ki pe vini. Seki mo'nn aprann avek mo bann paran e avek mo bann anset, e seki mo'nn gard li avek mo lafami aktielman, se premie zour de lane koumanse par lapriyer. C'est un appel à tou nou bann fami de revoir un petit peu la situation, reamenn lafami, reamenn bann zanfan otour enn mandiram pou ki zot gagn sa bon vibes la e zot gagn boukou le kote spiritiel pou ki Moris sorti gagnan. Wi, kom tradision, toultan nou vinn le 1er zanvie, nou koumans debi avek lapriyer. Ki tou lasante, prosperite, tou pas bien lane la. Ena lezot ki swazir sa gramatin 1er zanvie la pou dir mersi pou lane ki'nn pase. Le 1er janvier, c'est toujours de se recueillir devant Guan Di pour remercier l'année écoulée et la nouvelle année qui commence et que nous prions pour tout un chacun. Nous prions pour notre famille, nous prions pour la grande société mauricienne. Tou bann dimoun pas bien zot 2026, Allah fer zot reysi, zot gard nou dan mwa Ramzan, e Shab-e Barat, e Miraj. Nou fer tou nou bann zafer bien, par lord Allah, tou pas bien. C'est pas juste une tradition de famille, parce que c'est vrai que dans la famille aussi, que depuis petit, nou vinn lames, finn parti koral et tout et tout. Mais c'est aussi, ça vient de mon cœur, parce que pour moi, personnellement, mo trouv ki mwa ase pros avek Bondie, ki li la toultan, li la pou ed mwa. Comme c'est le 1er janvier, c'est le premier début de l'année, li pou la tout au long de l'année avek mwa, mo bizin fini koumans remersie li, rann li gras pou sa. Odela de ladiversite de bann krwayans dan Moris, lapriyer enn langaz komin lespwar ek prozeksion ver lavenir. Le pape Léon XIV inn prezid lames tradisionel pou Nouvel An dan Bazilik Sin-Pier dan Rom. Li finn fer apel a bann fidel pou akeyir nouvo lane 2026 kouma enn simin liberte ek renesans. Li finn osi dir ki lape ek lamitie bizin regne dan lemond. Premie Minis pou prezant so ve Nouvel An aswar a bann Morisien. Alokision Dokter Navin Ramgoolam a swiv 20 er lor televizion, radio ek lor bann platform dizital MBC. An sa koumansman lane la, ena boukou lalwa ki rant an viger. Apartir zordi, bann infraksion ki lie a lalkol, ladrog lor volan, li pasib a enn lamann pli for. Plizier lezot lalwa konsernan zidisier pou osi efektif an sa koumansman lane la. Bann detay avek Yassine Den Mahmoud. Depi 1er zanvie, lamann pou omisid lor sime an ka de kondwit danzere inn ogmante. Ant 50 000 roupi ek 100 000 roupi pou enn premie kondanasion, ek ant 200 000 roupi ek 500 000 roupi si ena residiv. Mem lamann aplike kan ena omisid lor sime par enn kondikter ki sou linflians lalkol ou ladrog. Konsernan sistem permi a pwin, ki osi fer parti de la Road Traffic Amendment Act, li pou rant an viger a enn dat ilteryer. Apartir le 5 zanvie, plizier nouvo lalwa konsernan zidisier pe rant an viger. Lobzektif se rann bann zafer pli kler, pli sinp ek pli rapid dan bann prosedir ki ziska ler ti disperse, tarde oubien tro teknik. Premie sanzman konkre, led legal. Aster, si enn dimoun ariv lakour san avoka, ziz bizin inform li ki li kapav demann enn ed legal. Enn lot sanzman inportan, se lasistans legal depi pos de polis dan sertin ka, sirtou kan ena lanket pou enn lofans arrestable ek pe pran enn statement under warning. Pou gagn sa ed la, bann barem inn reose. Reveni mwayin mansiel de sa fwaye la bizin 25 000 roupi ek bann bien ziska 1 milion roupi. Enn lot sinplifikasion konkre konsern bann lapel sivil ek penal. Aster, bann dele inn vinn pli standard. 21 zour pou notifie enn lapel, 14 zour pou depoz ek pourswiv apel la, ek 28 zour pou lot parti si anvi reziste. Pou judicial review, setadir bann rekour pou konteste enn desizion administratif, lalwa pe met enn dele pou evit ki bann zafer tro trene. Demann lotorizasion pou enn judicial review a Lakour Siprem bizin fer dan 45 zour apre ki desizion pe konteste inn pran. Ek Lakour bizin desid sa premie letap la dan 60 zour. Regilasion profesion legal pe osi sanze. ena enn nouvo mekanism pou bann plint. Plint la bizin depoze dan 6 mwa apre ki dimoun finn konn bann fe. Lanket bizin fer dan 90 zour. Ek pou sertin ti mankman, kapav donn enn warning olie al dan enn prosedir disipliner ki long. Finalman, pou bann kontestasion fiskal, Assessment Review Committee pe ranplase par Revenue Tribunal. Si ou anvi konteste enn determinasion MRA, ou bizin depoz apel la dan 28 zour. Ek dan sertin ka, bizin pey 5 poursan lor som avek enn plafon 5 milion roupi kan pe depoz apel. Enn madam 62 an inn desede azordi kan de loto inn tape lor bypass Kartie Militer. Devika Dou ti enn abitant Brisée Verdière. Sis okipan de sa de loto la inn blese ek zot finn al lopital Flacq, Candos ek Cycare Wellkin. 12 sofer inn teste pozitif a lalkol ek ladrog lor volan pandan bann kontrol routie sa dernie 24 er la. 3450 veikil inn inspekte, enn total 372 kontravansion inn drese, parmi 44 pou exe vites. Enn krim finn arive dan Batimare. Marie Anna Mathura, 33 an, inn mor yer swar dan so lakaz. So misie, Vikash Mathura, inn arete. Megan Ponapanaiken. Sitie dan lesid pei, Batimare se enn vilaz kot ena anviron 2500 abitan. Alor ki bann dimoun ti ape prepar zot pou selebre reveyon bann ane, lapolis finn al laveni Molière ver 10 er aswar pou enn kes murder. Dan sa lakaz la, finn retrouv lekor Marie Anna Mathura lor so lili. So misie, Vikash Mathura, ki ti laba, finn arete. Kes la finn plonz sa lokalite la dan enn sok. Nou trouv zot toulezour ale vini, bon, nou pa konn plis ki sa, ki'nn pase vreman, me pou nou, parey, li ti enn nouvel sokan pou nou, enn le 31 desam, aprann enn nouvel parey. Mo kapav dir, inn gagn 2 zan par la, 2 zan edmi, zot res la. Pe paret ki sa koup la ti pe viv dan sa lakaz la depi inpe plis ki 2 zan e ke souvan zot ti ape lager. Lotopsi ki finn fer zordi finn konklir a bann blesir intrakranienn e ki finn konfirm lipotez enn krim. Arete, mari la finn provizwarman inkilpe pou meurtr. Nou koz aprezan bann premie nesans 2026 dan bann lopital piblik. Premie bebe inn ne dan lopital Flacq, se enn ti garson ki ne ver minwi 25 ek li pez 3 kilo. Deziem garson inn ne dan lopital Jeetoo dan Port Louis. De minwi a midi 5, lopital inn anrezistre sis nesans, trwa tifi ek trwa garson. Farah Konay dir nou plis. Lopital Dr Jeetoo a Port Louis finn akeyir boner gramatin, zordi zedi 1 zanvie, swa a exakteman 2 er 35, so premie bebe de lane 2026. Se enn garson ek li fer boner so mama Isadora parski li so premie zanfan. Fatige apre enn sezarienn, mama la ape repoze. Bien kontan. Mo ti kone swa mo pou garson. Lerla mo demann mo fer sezarienn, mo kone mo pou garson. Ou finn swazir non? Non, pankor rode. Lekip medikal dan maternite finn mobilize koumansman sa lane la pou asir kontinite bann swin ek osi partaz bann moman emouvan. Enn bon bebe an bonn sante, li ne a 2 er 35, enn garson ki pez 2.46 kilo, e li bien, li port bien, li pe bwar bien. Ena lezot bebe ki osi prese pou vinn dan sa lemond la an sa 1 zanvie 2026. Nou la, le 1er ziska le 24, mwa ek mo team, o servis de pasian pou make sure ki mama e bebe zot res bien. Pou lane 2025, nou fini ariv a 2353 delivery a Jeetoo, e se enn os konpare a 2330. Pou rapel, dan lasante piblik, premie bebe 2026 finn ne a minwi 25 dan Sir Anerood Jugnauth Hospital dan Flacq. Bebe la ki ti pez 3 kilo a lanesans ek so mama zot bien. Alor ki boukou an konze pou Nouvel An, sertin pe bizin al travay boner gramatin. Bann ebouer ti lor terin an sa 1 zanvie la pou zot redonn pei enn vizaz bien prop apre selebrasion lavey. Dasa Palasomi ek so lekip ti dan Rose Hill gramatin. Yuma Devi se premie madam ebouer dan minisipalite Beau Bassin Rose Hill, enn metie ki li fer depi 18 an avek riger ek determinasion. Lapli, soley e mem enn le 1 zanvie, li touzour prezan lor terin. Bann dimoun dir, "We, sa bann madam la ena kouraz pou travay. Pa fasil pou leve pou vinn travay la." Me selman nou, nou fer li. Get kouma yer mem gro lapli, me nou fer li. Nou travay parey kouma bann misie la. Nou lev salte, nou ramase, nou fer de tou parey kouma zot. Ena boukou travay, me selman bizin ena boukou lamour pou sa. Yuma Devi ek so bann koleg, kouma bann lezot Morisien, finn fek selebre reveyon fer mem pa inpe lertan de sela. Malgre lafatig, travay bizin fer, enn metie ki demann serye, disiplinn ek responsabilite. Mo fer lane yer, al dormi pre 1 er dimatin, gramatin, bizin leve 4 er, 5 er, bizin fini vinn lor say. Inn 7 er gramatin, alor ki Moris pe leve tigit-tigit apre reveyon, plis ki 400 lakaz inn fini deservi dan rezion Trèfle. Bon, gramatin, pa kapav manz nanye gramatin, hein. Kan ou vinn la, si ou manze gramatin, kouma ou vini, ou tou sorti sa. Parfwa ena dimoun trouv ou pe dir, "E, get sa, e, fini travay tou." Fini travay, fode kan ou vinn ladan, lerla ki ou kone ki fini travay. 400, 500 lakaz nou fini la. La nou ena ankor 400 ou 500 lakaz ankor nou ena la. La, lekipman ki mo mete pou nou safety, li inportan. Savedir legan, nou zile, soulie, ek sa, mwa, mo mete, mwa personel pou mwa, kont soley, kont loder, protez mwa mem. 4 er edmi, inn leve pou prepare pou vinn travay. Lontan, letan mo ti fer 31, mo ti pe travay lor kamion plato. E met dimoun lao, lerla bizin devid poubel. Pa ti fasil. Mo'nn pran pasians. Zordi bann kamion, bien bon. Nou abitie fer metie la, nou kontan nou travay. Kouma sa lekip la, ena 16 lezot lekip ki finn mobilize an sa premie zour lane la par minisipalite. Nou ena apepre an mwayenn sis a set personn par kamion, ena enn de plas ena wit osi. Nou koumans 5 er lematin, premierman lakoz trafik li inpe pli fluid, nou pa blok semin. Epi, bann la pa gagn sa fatig la osi, me sa saler lematin la, li pli fasil pou zot travay. Se bann travayer ki pas souvan inapersi, me pei bizin zot. Enn metie ki rapel nou, pandan ki pei pe selebre, sa bann la, zot pe travay pou ki lavi repran dan lapropte. Disk de lane 2025, kategori Bollywood, se sante Saiyaara ki finn ranporte, Moti Gazelle pou lokal, Jalsa Lalba dan klasman Bhojpuri ek Sapphire Ed Sheeran a linternasional. Moti Gazelle, mo pa pe konpran, mais non, je ne comprends pas. Me kifer to finn fer sa, to finn tronp mwa avek Hamza de Ti Gazelle. अरे आज के गमट कोको, लाल लाल बा, अरे आज के गमट कोको, जलसा लाल बा, आज के गमट कोको, लाल लाल बा। Touching on your body, but you're pushing on me. Don't you in the party, I could do this all week. We'll be dancing till the morning, go to bed, we won't sleep. Jamma, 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 kiss it, daddy, body. Lor plan internasional, enn dife inn eklate dan enn stasion ski dan Laswis. Sa insidan la inn fer plizier mor ek enn santenn blese. Pou Nouvel An, ti ena enn santenn dimoun ki ti laba pou selebre. Bann lotorite pe panse ki se pa enn akt volonter ou terorism, zot pe konklir ki se enn aksidan. Nou al get nouvel letan pou prosin 24 er. Letan pou mi kouver aswar ek demin matin avek inpe lapli dan lesid ek lor plato santral. Demin apremidi, letan pou ansoleye. Tanpet Grant inn afebli an enn tanpet tropikal modere. Li pa pou inflians letan de prosin zour. Soley pe leve 5 er 34 ek kouse soley 18 er 53. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Bonn ane a zot tou. Mersi pou ou fidelite.